Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Можга карын нылпи эмъяськонни ӝуто. Вужез туж ӟоскыт. Выль юртын нуналаз 300 пиналъёс эскериськыны быгатозы. Школаез быдтӥсьёслэн йылпумъяськон экзаменъёссы кутскизы. Туннэ сое элькунысьтымы 308 пиналъёс сётӥзы. Выль удысъёсъя тодон-валан люкало Кизнерысь арлыдоос. Соос понна «Техникум третьего поколения» программа кылдытэмын. Можга карын выль нылпи эмъяськонни ӝуто. Со бадӟымъёслы поликлиникаен но эмъяськон корпусэн артэ сылоз. Юртын нуналаз 300 пиналъёс эскериськыны быгатозы. Табере Можгаын луозы юри пиналъёслы нуназе стационар, рентген, УЗИ кабинетъёс. Можгаысь та нылпи поликлиника 75-тӥ арын пуктэмын. Туннэ отчы карысь но ёросысь 18 сюрс нылпиос юнматэмын. Чакламлэсь со куинь поллы тросгес. Валамон, кык этажъем юртын кабинетъёс уг тырмо. Ӵемысь кык врачъёс одӥг азьын пуконо луо. Шумпотӥськом, что Можгаын кутскизы пуктыны выль поликлиника, проектсэ адӟим, туж чебер, ньыль этажен, узкий специалистъёс ваньзы одӥг интыын луозы, вир басьтыны но, потому что милям али ветло, взрослый поликлинике ветло, вирез но отчы нуллӥськомы, рентген но отын, и ваньмыз одӥг интыын луоз. Лэсьтӥськон «Здравоохранение» йӧскалык ӵектослы луыса улонэ пыӵа. Соя 320 миллион манет висъямын. Работы ведутся в графике, согласно договора. Начало работ, производство работ, сети уже сделаны, водопровод практически. Фундаменты, сами видите, ведутся. Объект ресурсами, материалами, техникой, рабочими обеспечен на 100%, как положено. Объект будет в сроки, в графике введён. Нылпи поликлиникаын корка пырон вуоно арын лэсьтозы ни. Ватсалом на, туэ элькунамы Воткаын ёрос эмъяськонни но Завьял ёросысь Ягул черкогуртын эмлаборатория пуктыны кутскозы. Борис Петров, Павел Яскин, «Иворъёс». Шарканысь Тол Бабайлэн юртъерез доры табере вольыт сюрес вылтӥ вуыны луоз. Отчы нуись Свобода ульчаысь сюресэз тупатъяны кутскизы. Ужъёс «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектос улсын быдэстӥсько. Со сярысь Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службаез ивортэ. Сюреслэн кузьдалаез 875 метр. Та дыре солэсь инъетсэ дасяло. Озьы ик дурзэ юнмато. Азьланяз кык сиен асфальтобетон вӧлдозы. Со сяна, элькун коньдэт чотын выль тротуар лэсьтозы. Вераны кулэ, Тол Бабайлэн резиденцияз котькуд ар кӧня ке сюрс куноос вуыло. Со сяна, отын кружокъёс, киужъёсъя юрт ужало. Элькунын ужъёс мыно каръёсын но гуртъёсын улон-вылонлэсь ӟечлыксэ ӝутыны юрттӥсь федерал программая но. «Комфортная городская среда» нимо ӵектосъя туэ 140-лэсь трос азбаръёс но калык люкаськылон интыос выльдэмын луыны кулэ. Тросэз али гинэ ужъёссэс мытӥзы ке, Глаз ёросысь Понино черкогуртын быдэстӥзы ни. Дворовой территория милям вал, мукетыз милям общественной территориямы вал, соиз клуб азьпалэз асфальтировать каримы, малы ке шуоно, нылпиос кемалась ини куро вал, кытын соос роликен быгатысалзы ветлыны. Табере тани 1-тӥ июне ми быгатомы та площадкаын ортчытыны мероприятие, кудӥз нылпиослы сӥземын луоз. Школаез быдтӥсьёслэн йылпумъяськон экзаменъёссы кутскизы быдэс Россиын. Туннэ сое сёто дышетсконниосы пырыны малпасьтэм но тазалыксыя ляб пиналъёс. Элькунамы сыӵеос 308 мурт. Туннэ соос ӟуч кылъя тодон-валанъёссэс возьмато, нош пятницае математикая. Вылӥ образование басьтыны малпасьтэм пиналъёслы ӟуч кылъя кун экзамен сётыны Ижкарын одӥг площадка усьтэмын. Со 45-тӥ лицей. Нош огъя элькунамы сыӵе интыос 20. Соос пӧлысь тямысэз сӧсыр нылпиослы, доразы укмысэз колониосын. Таӵе амалъя йылпумъяськон экзаменъёс Россиын нырысьсэ ортчо. Воштӥськонъёс герӟаськемын коронавирусъя куронъёсын. Нылпиос шоро-куспо ӧнер сётӥсь дышетсконниосы пырыны быгатозы. Та экзаменъёс ЕГЭ-лэн капчиятэм амалэз луо. 27 интые 24 заданиос, ӧвӧл сочинение, ньыль интые кык но ӝыны час висъяське. Со сяна, экзаменэз баллъёсын уз дунъялэ, отметка пуктозы. Аттестат басьтон понна куиньлэсь ичи отметка луыны кулэ ӧвӧл. Туэ сӥзьыл «Земский учитель» программа улсын шаерысьтымы гурт школаосы 13 дышетӥсьёс лыктозы. Со сярысь туннэ ивортӥзы дышетонъя но наукая элькун министерствоын. Тодады вайто, программа улонэ кыкетӥ арзэ пыӵа. Соя гуртэ лыктыны мылкыд карись дышетӥсьёс нырысь ик конкурс пыр пото, собере гинэ школае интыяськыны быгато. Солы улон инты висъяло но 1 миллион манет сёто. Дышетӥсь гурт школаын одно 5 арзэ ужаны кулэ. Туэ конкурсэ пыриськыны кулэлэсь куинь поллы трос мылкыд карисьёс куриськон гожтӥзы. 40 пӧлысь 33-ез Удмуртиысь. Но есть также из других регионов. Это Башкортостан. В прошлом году тоже Башкирия участвовала в конкурсе, один педагог победил в этом конкурсном отборе, он работает. Значит, Башкирия у нас снова повторилась. Москва есть, Псковская область есть, Кемеровская, Ханты-Мансийский автономный округ. Ну, по одной заявке вот из других регионов тоже мы видим. Инвожое ини соос пӧлын вожвылъяськон кутскоз, нош 13 вормисьёс гудырикошконэ тодмо луозы. Ӧнерчиослэн верамзыя, «Земский учитель» программалы луыса, гуртъёсысь школаосты кулэ луись дышетӥсьёсын тырмытыны луоз, со азьланьтӥськоз. Ар кутсконысен уже интыенъя центръёс пыр 6 сюрс пала улосчиосмы уж шедьтӥзы. Озьы ке но, туннэ понна 20 сюрс пала вакансиос вань. Ужась адямиослэсь лыдзэс йылэтыны ужбергатӥсьёслы та дыре луонлыкъёс кылдыто. Со сярысь Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы ивортэ. Озьы уже интыенъя центръёсын пусйиськем муртъёслы ар ӵоже уж сётэмзы понна субсидий чакламын. Одӥг адямиез интыям понна ужбергатӥсьлы толэзьлы 19 сюрс манет тыриськоз. Элькунамы таӵе амалэн 1200 пала улосчиосмес уже интыяны чаклало. Туннэ 200 ужбергатӥсьёс пӧртэм удысъёсъя 1700 пала вакансиос ӵектӥзы ни. Выль удысъёсъя тодон-валан люкало Кизнерысь арлыдоос. Дышетскон пыр потэмзы сярысь соослы свидетельство сёто. Интыысь гурт возёсъя техникумын со понна «Техникум третьего поколения» программа кылдытэмын. Светлана Добрякова тодэ, кыӵе ӧнеръёс басьтыны быгато арлыдоос. Сюлмысь, тыршыса вуриськон борды басьтӥське Кизнерын улӥсь Галина Артемьева. Та ужен кемалась вырисько, шуэ, тросгес семьяелы дӥськутъёс пӧрмытӥсько, нош татчы, гурт возёсъя техникуме дышетскыны лыктэмезлэн мугез сыӵе: тросгес тодэмез потэ. Туж кема вуриськисько ни, но уг тодӥськы вал, кызьы рукава это ставить красиво. Вот сейчас тодӥсько ни. И уг тодӥськы вал, кызьы потайной молнияез вурыны. И такой простой, как простой вурисько вал но, а татын тоже тодӥ. Ну, трос тодӥ. Кызьы киса чебер вурыны тодӥсько ни табере ваньзэ. Техникумын вуриськисьёслэн та нырысетӥ группазы, пӧлазы вань чылкак нырысьсэ машина сьӧры пуксемъёс. Схватывают быстро, им интересно то, что глаз горит, это им интересно и узнать лучше. У них хорошо получается, свидетельства получают, корочки, с которыми они либо этот, могут устроиться спокойно на работу. Вуриськыны сяна татын пӧраськыны дышето, собере трос люкасько компьютерен дышетскисьёс. Компьютерен тӥни туж тросэз дышетскизы ини, потому что юанъёс вань ваньмызлэн, кызьы госуслугиен ужаны и кызьы аслыд сайт лэсьтыны, кызьы пырыны пенсионной ужаны. Тӥни со ласянь туж трос юалляськонъёс. «Техникум третьего возраста» программа татын ог куинь ар талэсь азьло кылдытӥзы. Та дышетсконниысь студентъёс уноез песянайёссы бордын уло. Соос лыкто татчы, верасько, кенешо дышетӥсьёсын нунокъёссы сярысь. И мы поняли, что бабушкам не хватает общения, они приходят, интересуются внуками. Решили, что мы можем здесь их у себя собирать, можем здесь им давать возможность тоже обучиться. Пообщались, были положительные отзывы об этой программе, и мы её воплотили в жизнь. Ньыль толэзь дышетскыса арлыдоос басьтэм ӧнерзыя ужаны интыяськыны быгато. Нош уноез дышетско чылкак асьсэлы шуыса, семьязэс ческыт сюдон понна, соослы чебер дӥсь вурон понна, туала улонлэн куронъёсызъя вамыштон понна. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Удмуртиысь спасательёс «Комплексная безопасность» нимо калыккуспо адӟытонысь вылӥ дунъетэн бертӥзы. Ижкарын малпам но КамАЗын поттэм «Туман» нимо огъетсы данъетэн но зарни медален пусъемын. МЧС-лэн элькун управлениеныз кивалтӥсь Пётр Фомин верамъя, огъет тылпу кысонын вуэз буслы пӧрмытэ, нош бус пичи пасьтӥ но туж ӝог бадӟым интые вӧлмыны быгатэ. Со сяна, туман металлэз вуэн вандыны, спасательёслэсь шокан аппаратъёссэс омырен тырмытыны но пожарнойёслы пичи тыметъёсысь ву кыскыны быгатэ. Огъет ужын ассэ возьматӥз ни, сое Нечкино нюлэс паркын тылпуэн нюръяськыны кутӥзы. Мукетыз Ижкарын кылдытэм выль техника — снегоходлы прицеп. Со пушкы кык адями тэре, техника ву, векчие, нюр вылъёстӥ ортчыны быгатэ, нош аккумуляторез кык нунал зарядка басьтэк ужаны тырме. Спасательёс потыкузы куто асьсэлэсь снаряженизэс, снегоходын со снаряжение котмыны быгатэ, со понна герметичностез та дӧдьылэн позволяет сиён-юон сярысь, сиён-юонъёсыз но пӧртэм спасательное оборудованизэс кутыны, кудӥз уг котмы, кыле кӧс и быгато применить карыны кулэ дыръяз. Россия азьмуртлэн фондысьтыз грантлы луыса радъяськись «Вуоно иворчи» школа пиналъёслы кузьымъёсын шумпоттӥз. Та нуналъёсы нылпиос удмурт кизилиосын пумиськылӥзы но кун но кенеше вуылӥзы. Мар выльзэ тодӥзы вуоно иворчиос, вералоз Анастасия Пушкина. «Эктоника» ӵектосэз азинтӥсьёс вуоно иворчиосты бурдъяло. Астэ утчан дӥсьтон бордысен кутске, шуо. Озьы бере, пиналъёс юанъёссэс эшшо но сэзьгес сётказы. Выль адямиосын, тодмо адямиосын вераськыны, то есть пыӵаны соослэн мылкыдыныз мыным туж яра. То есть адямиос, егитъёс пуко, учко соос шоры ӝуась синъёсын, мон озьы ик соос пӧлын учкисько, но мыным туж яра соослэн малпанъёссы, зэмзэ ик кыӵе ке выль вамыш юртто мыным карыны. Таиз «Вуоно иворчи» школаын дышетскисьёс понна мукетыз тунсыко пумиськон. Соослы кун кенеш ӧсъёссэ усьтӥз. Пиналъёс телеэкранъёсысь гинэ адӟылэм кабинетъёсы но залъёсы вуылӥзы. Со сяна тодӥзы, кыӵе куронъёс Кун Кенешын журналистъёс азе пуктэмын, кызьы депутатъёслэн но ужзы радъяське. Ӝыны час татын вераськыны нокин уз лэзьы. То есть юан сётыны 5 минут. Пумиськизы вуоно иворчиос Кун Кенешлэн тӧроеныз Владимир Невоструевен но тодосъя, дышетонъя, лулчеберетъя, туризмъя, йӧскалык политикая ялан ужась ӧрилэн кивалтӥсеныз Татьяна Ишматоваен. Пиналъёс котырес ӝӧк сьӧрын сюлмаськытӥсь юанъёссэс шараязы. Вераськизы гурт улон, егитъёслэн парламентсы, депутатъёслэн ужзы, экзаменъёс, пиналъёслы кылдытӥськись луонлыкъёс пумысен но. Дышетсконо не только, шуом, туннэ вот программая, кудӥз вань, шуом, учебная программа, но и вот асьсэдэ эскероно мукет направлениосын но. Ну, нырысь ик мон туж шумпотӥсько таӵе проект кылдӥз шуыса, малы ке шуоно, адӟисько азинскись, быгатӥсь пиналъёсты, кудъёсыз дӥсьтыса юанъёс сёто, кудъёсыз мылокыдо ветло ужрадъёсы, и адӟисько наставникъёссылэн но мылкыдзы туж умой шуыса. И соин ик мон туж оскисько, та школа бере пиналъёс со тодон-валанъёссэс шедьтозы, кытчы, шуом, басьтыны соосты. Ну, мылкыды туж умой, капчи, малы ке шуоно, выльзэ тодыны пичи дырысен ик со туж бадӟым луонлык. Эшшо со быдӟа Госсоветэ лыктыны. Мон понна со, кызьы шуод, волшебство шуод-а, мар-а. Мыным туж кельшиз туннэ нунал. Нош паймоно ӧвӧл, туала дыре школаын ик пӧртэм ӧнеръёслы дышетӥсь ӵектосъёс вань бере, мыноно, астэ утчано. Но валтӥсез — будыса ӟеч адями луыны мед пӧрмоз. Сыӵе дэмланъёсыныз Татьяна Ишматова пиналъёсты визьнодаз. Анастасия Пушкина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.